Kagak hamil. Diam, diam, diam. Kagak hamil. Salim, lu tahu dari mana Fatimah nggak hamil? Hah? Begini Pak Ustadz, sebenarnya yang nyebarin isu kalau Fatimah hamil itu aye Pak Ustadz. Waduh, ampun Po. Terus aye juga udah nyebarin fitnah kalau Pak Sabar itu udah main serong sama Fatimah. Lim, tapi tes urinnya si Fatimah udah nunjukin positif. Kalau masalah itu aye kagak bisa ngejelasin. Aja deh besok pagi ya. Iya. Kalau kagak kelar, lu tahu sendiri ya. Gue lemes, gue pites, gue ini. Lu jagain anak-anak ya. Awas kamu lagi. Gua sih udah kayak anak kambing. Kalau bukan bapak gua, gih, lu. Ngapa lagi lu? Masuk sono. Pada sujud, lu bikin musola apa? Bukan sujud, Pak Sabar. Nyungsep. Pak Sabar ketangkep basah kan? Berbuat maksiat sama janda 3 bulan nih. Enak aja, lu semua nih pada ngaco. Gua di sini nih cuma ngobrol, nggak ada berbuat maksiat. Enak aja lu. Wis ketangkep basah lu ya, tesnya gedebus boy. Geh, Pak Sabar. Pokoknya mulai detik ye, Pak Sabar kudu. Daripada gua ketahuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada apa sih rame-rame nih, ha? Kayak Pak Ustadz. Pak Ustadz kan tau ngomong, jere perlu saksi. Ngonyak seni Pak Sabar kie lagi maksiat karo Fatimah. Lah kie wong papat matane mencelodot ya. Saksine ya. Werodek lagi basah-basahan. Kurang apa jajal? Pak Sabar kan orang kaya. Iya. Dia dermawan di sini. Iya. Jadi jangan diusir. Fatimah udah terlanjur hamil, kawinin aja sama Pak Sabar. Nah, gimana? Bener-bener. Ya, diam dulu dong nih, gimana sih kepada makin ribut aja. Gimana Pak Sabar? Ya udah, kalau emang gua disuruh kawin, malam ini juga gua kawinin kok. Dulu ada temen ya main kawin. Ya udah kalau gitu nih ya, buat mastiin si Fatimah hamil apa enggak, kita bawa aja ke klinik 24 jam, kita periksa dia, kita periksa urinnya positif apa negatif. Kalau misalkan dia hamil, kita kawinin besok pagi. Betul, ikut saya. Ayo, yuk. Ayo, Fatimah. Lu jagain deh, mau pergi dulu kita deh. Ayo cepet yuk. Ya, yuk. Yeah. Kalau jadi janda tuh jangan suka kegeran. Kagak boleh lihat lelaki ganteng main di sosor aja. Pok, lagian siapa sih yang berbuat maksiat? Apa sih ini pada ribut-ribut aja? Ini tuh di klinik. Ribut nggak ada habisnya. Kita tunggu nih hasilnya. Kan belum tahu. Ibu Fatimah. Iya, ayah. Nah, sini. Yang pengalaman yang baca duluan. Wah, bener. Astagfirullahaladzim. Apaan sih ini? Ye, ini Pak Ustadz, sentripnya 2. Ayah hamil. Kagak mungkin. Kagak mungkin. Fatimah, Fatimah. Aduh. Fatimah. Aduh, mana lihat? No, setripnya 2, setripnya no. Astagfirullahaladzim. Positif jadi? Itu positif. Positif. Yes! Ustaz, ayo dikawinin ya. Ya. Orang terat bandel begini nih. kerja, dia tidur di sini. Benar-benar sungguh terlalu. Awas, awas. Biarin. Ini dia makan. Bangun. Ini dia masih duduk bangun. Emang ini rumah lo? Apaan sih lo? Rame bener kayak ayam box aja. Besok mau diambil lagi. Emat, lo harus ganti 2 juta lo. 2 juta. Ayo, ayo. Saudara Sabar, saya nikahkan Anda dengan Fatimah binti Abdullah Suaib dengan mas kawin dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fatimah binti Abdullah Suaib. Waduh, waduh, Pak Ustadz. Maaf nih Pak Ustadz ya. Maaf semuanya. Waduh, begini Pak Ustadz. Kalau bisa kawinannya ditunda aja dulu deh. Kalau kagak dibatalin aja Pak Ustadz. Weh, astagfirullahaladzim, si Salim. Lu kenapa ganggu nih acara? Begini Pak Ustadz. Saya tuh pengen ngomong yang sebenar-benarnya. Tapi sebelumnya saya mau minta maaf dulu nih. Minta maaf ya Pak Sabar. Empok, sebenarnya Empok Fatimah itu kagak hamil. Diam, diam, diam. Kagak hamil. Salim, lu tahu dari mana Fatimah nggak hamil? Hah? Begini Pak Ustadz, sebenarnya yang nyebarin isu kalau Fatimah hamil itu aye Pak Ustadz. Waduh, ampun Pok. Terus saya juga udah nyebarin fitnah kalau Pak Sabar itu udah main serong sama Fatimah. Lim, tapi tes urinnya si Fatimah udah nunjukin positif. Kalau masalah itu kagak bisa ngejelasin. Mendingan panggilin susternya aja ya. Ye. Suster. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia Pak Ustadz. Maaf Bu Fatimah, maaf ya saudara-saudara. Ternyata hasil tes urin kemarin salah, tertukar dengan orang lain. Nih, saya bawa hasil tes urin Bu Fatimah. Ternyata Ibu Fatimah negatif. Gimana nih Pak Penghulu? Kalau gitu, kita mesti tanya dulu sama kedua mempelai. Gimana Pak Sabar? Apakah akad nikah ini mau dilanjutin? Kalau ayah sih pengennya terus ya Fatimah ya. Bagus kalau gitu. Tapi kita mesti tanya dulu sama mempelai wanita. Gimana Fatimah? Apakah akad nikah ini mau dilanjutin? Aye mau pikir-pikir dulu Pak Penghulu. Masalahnya aye belum siap. Itu berarti pernikahan ini batal. Mendingan lu pada nyakin gue nikah berdua. Salim, Salim. Untung yang lo fitnah tuh Pak Sabar. Sesuai dengan namanya, Sabar. Coba kalau yang lo fitnah orang lain, bisa-bisa berabe lo. Iya, Pak Ustadz. Saya juga nyesel. Ngapa bisa jadi kayak begini? Padahal kan niat ayah cuma pengen nyingkirin Pak Sabar supaya kagak saingan sama ayah buat ngejar Fatimah. Ah, Fatimah lagi, Fatimah lagi. Terus masalahnya jadi ngerembet kayak begini. Kalau lagi. Hei, waduh, waduh. Lu yang namanya Salim. Bener Bang, 100 buat abang. Orang ngetop mah pasti banyak yang nyari. Pasti abang berdua nyariin ayah. Mau minta tanda tangan kan? Abang ngefans kan sama ayah? Lu asal banyak bacot. Ada apa masalahnya nih? Hah? Ada apa? Lu jangan ikut campur. Ini masalah harga diri gua. Harga diri lu, harga diri Salim, itu harga diri gua juga. Gimana? Udah, udah. bukan ngomong dari tadi. Lagian abang emosian aja. Aye belum kelar ngomong, abang udah pergi. Udah begini. Ada lagi gimana? Tahu. Maaf ya, gue salah.